Idol Dennis, please come in. Napalaos ti Panagyaman, dahil tagapugod Ilocos Norte, gabot serbisyo, nga danon iti lidababen ti Capital Express ng programa ti gobyerno provincial iti Ilocos Norte. Indalawan ni Governor Celia Araneta Marcos iti nagturong iti pugod para talang kanatoy CAPEX nga programa iti Kapitolyo intong lawas nagdumang serbisyo iti nagpaganakwado sa Dagapuna nga nagyaman dahil iti apulpud ko sa hangin iskampay iti panagturong iti Local City para doon pa na transaksyon iti anyaman nga pagkasapulan da mismo nga ni Mayor Rafi Benemerito iti iti samiti panagyaman gabo ko iti ayat iti PGN iti pagudpod Ilocos Norte nga iti agdamang tuloy-tuloy iti development na ababaen kada iti dumapay nga programa iti munisipyo mangnamama iti pagudpod ababaen iti retor ang dumapay masarbihan nga tabagudpod ababaen iti serbisyo medikal ng kasamitan dahil iti tulong pinansyal kinda dumapay na pagkasapulan dahil iti manalong. Idol Dennis Salipio, Kata, RMN.